спа центрда бізім, астыңы питахонаны көрсетіп таман. Вот, но кіріп келген еді кушетка массаж алыш үшін. Также тримон. Кедровая бочка, душлары білан, вот. Также телевизорымыздан бар. Біз 24 сағат ішлейміз. Также 20 қадан көпіру профессиональный массажларымыз бар. Маслеге ұланы қазір етіп отаман. Сілі есі маңге сауал езілі маслеге жоу берішке әрекет қаламан.